Noj qab nyob zoo tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Tsob uas nej tab tom saib los yog tab tom pom ntawm no, raws li nyob li peb teb chaws, peb chaw nyob yog hu ua tshais qav no na. Ho lwm qhov chaw tej zaum nyias kuj hu txom nyias raws li nyias teb nyias chaw lawm thiab. Tej zaum nws kuj muaj ntau lub npe, yus kuj paub tsis txog thiab, nyias teb nyias chaw ces nyias yuav hu txom nyias lawm. Kuv ntseeg tau hais tias cov uas paub tsob tshuaj ntawm no feem coob yeej paub lawm yom, vim hais tias tsob tshuaj ntawm no ib txhia kuj coj los hau xyaw qaib noj qab kawg nkaus li thiab na. Tus tshuaj ntawm no nws kuj muaj zoo ob peb yam thiab yom, tab sis yog tias leej twg ho paub ntau tshaj raws li kuv yuav hais tom ntej no, ho pab comment thiab pab qhia thiab hais tias nws zoo dab tsi rau dab tsi thiab na. Ho raws li kuv paub yom, xws li tus tshuaj ntawm no qhov zoo yam thib ib yom, yog tias peb cov neeg loj lawm, neeg hlob lawm yom, los yog cov nyuj li pab mas li 10 tawm los yog 7, 8 xyoo ntawd los rau peb cov laus lawm yom, yog tias leej twg no noj mov tsis haum plab yom, noj zaub noj mov tsis haum plab, ua rau plab tsam los yog mus hoob nab nyuaj los yog ua rau plab thoj plab hawv quav tej pom yom, ua rau yus nyob nyuaj nyuaj ntawd, tsob ntawm no yog koj de cov ntsis na, ces koj mus ua xyaw qe noj coj mus cub noj, ces ua rau yus qhov, yus lub plab tsam los yog yus lub plab nyuaj los yog thoj plab los hawv quav ntawd zoo tau na yom, qhov thib ib yom. Ho qhov thib ob xws li tom ntej no yog cov me nyuam yaus tej zaum cov li pab mas 1 xyoos 2 xyoos nqis hauv yom, cov tseem mos ab ntawd. Yog hais tias tus me nyuam twg thoj plab thiab los yog raws plab liab tej, koj tuaj de cov ntsis ntawm no kom tau ib nyuag qho me aiv yom, koj coj mus rau khob ces koj rhaub dej kub yom, coj los hlab na, coj los hlab ces muab rau me nyuam haus yom, ces nws zoo ntawd na yom. Tos me nyuam ho mob li ntawd tej zaum me nyuam tau noj ub noj no los noj khoom es mus rau hauv plab ces phiv plab tej yam ces me nyuam thiaj mob plab hawv quav los yog thoj plab tej yom. Yog li no tsob no kuj yog ib tsob tshuaj pab tau yus kawg nkaus li thiab na yom. Yog hais tias leej twg ho tau paub tau pom lawm yom, pab coj mus qhia rau yus cuab yim neeg yus tej kwv tij neej tsa tau paub tau pom tau kawm thiab. Yog tias leej twg ho paub tshaj qhov no ho kuj pab comment hais tias nws zoo dab tsi rau dab tsi thiab na. Tom qab no thov kom txhua leej txhua tus tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.